Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji pano pa Wailesi Times. Tikupitiriza kuyambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino. Lero yoyamba msabatayi ikhale nkhani imene tiunike gawo loyamba la kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ajenera Saulos Chilima ndi anthu ena oposa asanu. Kumbukirani kuti komiti yapadera ku nyumba ya malamulo inakhazikitsidwa kuti iunikire nkhani imeneyi kuti ngozi imeneyi inachitika motani. Ndiye tikhale ndi alendo osiyanasiyana mstudio muno. Tikhale ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa mawabwino tikulandireni ku programu yakulinji. Tathokoza kwambiri. Tilinso ndi George Chaima palainipa amene amathirirapo ndemanga pa nkhani ya ndale. Achaima mawabwino tikulandireni ku programu ya kulinji. Ndatokoza kwambiri Elvis maso Wanangu. Zikomo komanso ndi Mr. Mkandawire amene wandithu wachokera ku Nyika Institute, ndi mkulu wa bungwe limenelo. Mkandawire tikulandireni ndithu ku programu imene yakulinji. Moses Mkandawire. Zikomo kwambiri ndipo moni nonse amalani. Zikomo. Wanangwa tingoyamba ndiwe mstudio muno. Funso langa loyamba lofuna likhale lona kuti tikudziwa kuti ngozi imene itachitika boma la Malawi Congress pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera linachita engage anthu amene anakonza ndege imene ichekeresa kulakwitsa kuti achite kafukufuku ndipo anatulutsa ripoti lawo. Mwina tiyambire pamenepo. Idea imeneyi iona bwanji kuti tingochita engage akatswiri, tingochita engage anthu amene nkhani imene amayitsatira kuti achite kafukufuku? Tinene pano kuti ngozi imene itachitika ya ndege imene tikuinena pano pa 10 June mchaka cha 2024 pachitika kafukufuku awiri amene tikumuonayo ndi wachitatu. Kafukufuku woyamba ndi amene anagwira ntchito mogwiritsa ntchito boma Malawi muno imene nasonkhanitsa anthu osiyanasiyana kuti afufuze kuti ngozi kwenikweni inachitika chifukwa chani, ndipo pamene panali zolakwika ndi pati kuti mwina tipeze kuti tinataya miyoyo ya anthu amenewa, anthu 9 phatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Kafukufuku ameneyo atatha, ena mwa iwo anaona ngati kuti mwina sanakhutitsidwe ndi kunabwera akatswiri eni ake. Makamaka ndi chizolowezi kuti eni ake amene apanga ndege kawiri kukachitika ngozi yokhudza mtundu wa ndege imene amapangazo amafuna nawonso adziwe, chifukwa imakhamba njira imodzi yofuna mbali yawo azitsuke kuti aone kuti chinachitika ndi chani ora aphunzirepo china chake pofuna kuteteza ngozi za mtsogolo. Ndiye amene anapanga ndege imene ya FBU anabwera ku Malawi kuno kuzafufuza nawo kuti aone kuti tikatenga mbali inayi ya ukadaulo kapena ukatswiri pa ndege chinachitika ndi chani. Nawonso anapanga kafukufuku wawo, adamaliza anapereka zotsatira ngati mbenenso anaperekera zotsatira akomiti yoyamba. Pali zinthu zimene anazitchula kuti mwina sizinayende bwino, pali zina zimene mwina anazisiranso anachitanso kawiri kafukufuku otereyo amakhala ndi pa Chingerezi timati ma recommendations zimene amatha kunena kuti akupita kutsogolo kuti tisadzaonenso zoterezi mopangeza kuti ngati malangizo. Ndi anatchulapo ndithu kuti mwina kwa iwo chimene napangitsa ndikumbuka anatchulapo zinthu zitatu kuti panali mwina anthu oyendetsawo mkatikati mwanapanga ziganizo zimene zinapangitsa kuti ngozi igwe, komanso anali naso nkhani zina zoti panalinso mwina nyengo sinali bwino. Chinanso chimene ananena ndi kuti mwina machitidwe a nkhani ya
kupitisa uthenga ngozi idachitika uthenga usuna gwisidwa ntchito bwino komabe pali amalawi ambirimbiri kuphatikizaponso eni ake akumabanja ena ndi ena amene samakhutitsidwabe zimene zinapangitsa kuti apresident amene alipo pano apresident Peter Mutharika ayambitse kafukufuku wina amene wadutsa ku parliament. Chabwino, tipite kwa Moses Nkandawire. Inu mukuona kuti nchifukwa chani kafukufuku amene anapanga akatswiri ku Germany chasanali conclusive kapena kuti samayenera kukhala conclusive ndifunse chonchi kwa Malawi potengera ndi ena amene ali kuthekera kwa anthu mdziko muno ita kafukufuku ngati ameneyu kafukufuku amene samayenera kukhala conclusive. Choyambirira tiyenera kudziwa kuti ngozi ya ndege ikachitika kukhala ndondomeko yake imene imachitika sikuti ngonyamuka basi tatiyeni panopa tipange kafukufuku. Ndege imayendesedwa ndi malamulo amene amakhala timati under ICAO, International Civil Aviation Organization. Ndiye tawerenga pandime 13 ya malamulo amenewo imafotokoza bwinobwino kuti ndege zimapanga ngozi ndi zikapanga ngozi tingapange motani ndipo ndondomeko yake imeneyo ndeno imakhuzano ma experts anthu odziwa anthu ophunzira ntchito yake chifukwa chimene chimachitika chimakhala choti ngozi ikachitika kuti tingapange motani kuti kuchogoloko ngozi kati imeneyi isazachitikenso ndino timachitisa ndi chani. One, pamakhala imene amati environmental conditions kuti zimene zapangisa ndi environmental conditions zimenezo zoti tingapange motani. Chachiwiri chimakhalano amanena kuti design kapena manufacture or technical ndiye pamakhala so ma recommendations ake kuna kuti kapena wompanga ndegeyo mwina panali ma defects ena ndi ena angapange motani. Koma china makhala human error ndi human error yo nayonso ikakhala kuti anthu amene apangisa ngati tikukamba kuti yathu kunoko ku Malawi kunena kuti kodicho chachikulu kwambiri pamene chinapangisa kuti chichaicheke ndi chani. Ndi ripoti ya German ndi ripoti ya technical kwambiri imene imafotokoza zimene zinachitika pakati pa ndege yathu ija ndi mwina Malawi ambiri sakutha kumvetsa chifukwa choti zinthu zili technical. 1, 2, mwina panalibe njira yoti tipange civic education kwa Malawi athe kumvetsa kuti ndege ija ngozi imene inachitikira ndondomeko yake zifuwa zake nalizotani chifukwa anzatu ku Germany aja anafotokoza bwinobwino kuti chimene chinachititsa kuti ngozi ichitike kwambiri inali human error. Ingachite blame wina aliyense chifukwa we should also understand kunena kuti my investigations ngatawawa akamachitika sikuti tikufuna tichite blame munthu ndi wakuti sizimakhala choncho sizimakhala ngati ku court chifukwa ku court ndi kumene amachita apportion blame ndiye apportion blame amanena kuti chifukwa choti inu munasokoneza mwina mulipire awa kapena mukakhale ku court mukakhale ku prison zaka zakuti pamene investigation ya ndege makamaka chimene chimafunika nchonena kuti tingapange motani kuti kutsogolo kunoko zisachitike. Ndiye tikhale very careful Amalawi. Number 1. Chinanso chimene ndimafuna ndifotokoze kuti makafukufuku achitikapo angapo afikisi atatu tikhulupira iyi ndi ya number 4. Kukumbukira kuti anzathu ame anachita kafukufuku wawo anzathu aku Germany anapanga kafukufuku wawo wa technical komapo mukumbukiranso kuti ajaji alidi nawonso anachita leti kafukufuku wina ngati atatu ndi uyuyu wa parliament ndi number 4. Ndiye tizifunse kuna kuti kodi ndi chani chimene tikufuna tipeze ngati Amalawi chifukwa information yaperekedwa
ndiye tikhale very careful kuti tisapange kwambiri ma emotions. Even my investigators iwo ndingopempha kuti asakhale kwambiri very emotive kapa chiyewa chinganene kuti motani kaya. Ikhale very professional kind of investigation kuti zeno zimene zinapangisa kuti ndege yani igwe. Ena ndamva kuti iya black box munalibe chakuti kuti ite black box yo imafotokoza kuti chimaitira chitika ndichani, koma black box payo yokha singagwese ndege. Asi chichocho chenera kumvetsetsa kwambiri. Kapena magadgets ena ndiyena sangagwese ndege ija mmene tamvetsera kwanza athu asilikali idali ndege yabwino kwambiri, ma maintenance amachitika, koma chimene chidagwesa ndege ndichani. Ndeti tikanakhala pamene popo kuti tisachite deviate kwambiri purpose ya investigation. Tisakhale driven by emotions zimene tanenera muja. Ikhale professional kind of, ndipo anthu amene akukhuzidwa tiafunse ndithu bwinobwino. I think izofunikira kuti Malawi tikhale odekha, tione kuti chitsogolo pamene tikunga chitsogolo tingapange motani. Tipite kwa achaima ankandawiri Moses, tipite kwa achaima nkhani ndi imene funso loyamba kwa inu nonena kuti kodi inquiry sinalowe ndale potengera kuti ngozi chinachitika mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress pano tili ku DPP sizandale izi. Tinenepo kuti ngozi inakhudza anthu akuluakulu kwambiri mu dziko muno. Zimenezo zotisa mayiwale kuti amene anafa nawo mmene muja, mmodzi ndi vice president, anali vice president wa dziko, sitting vice president wa dziko. Dziko limayendetsedwa ndi anthu andale chifukwa ndi amene amapanga boma molingana ndi malamulo a dziko lino. Ndikanakhala kuti ndinakwera ndege ija nali ineyo kufa kuchita ngozi, kafukufuku amene anapanga koyambirira adali okwanira. Saka anachitaso mwina kafukufuku amene chaima nanga nali nodinda saka adamanga kanthu ayi. Tizilankhulana pano zoona, timalankhulana ku mtundu wa Malawi. Inde ngozi ndiyowawa, kapena tine kuti imfa ndiyowawa, ndiyopweteka kwambiri. Koma tinene ndithu kuti ndege imene ija ndikanakwera ineyo ndikukwera nawo ino ahowa minaso ndikukwera nawo ajafulumira ndikuti tachita ngozi mu ndege ija. Kafukufuku akanachitika ndithu, ndipo zotsatira za kafukufukuyo ndikukhulupirira kuti aliyense akanazilandira nkhani ikanathera pamene. Koma ndege inanyamula anthu very high profile dziko. Komanso nthawi imene inachitika ndionena kuti timapita ku chisankho cha dziko, and the vice president anali an active politician, minaso active contender wa chisankho chimene timachiyembekezera. Komanso zimachita kuonetseratu nthawi imeneyo kunena kuti asinkitu munthu akukhala mchikoka chachikulu kwambiri. Ngozi ija yachitika, kafukufuku woyamba wachitika anthu sanakhulupirire, akuti akufuna kafukufuku wina wachiwiri. Wachiwiri wachitika, zotsatira zake zosazivomereza anthu, mpakana wachitatuyo osavomereza. Ndiyeno parliament imene inakhazikitsidwa komalizirayo itachita propose kuti tipangeso kafukufuku wina, a president a dziko lino Professor Mutharika anavomereza. Chimene anapangira kuti avomereze kafukufuku ameneyo kuti achitike, ine ndikukhulupirira kuti zinali zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba kufunitsitsa kuti chilungamo chimene anthu akhala kuchikayikira chipezeke ndi komiti yomalizirayo. Komanso cholinga china nchokuti nkhani imeneyi ithe, chifukwa nkhani sitingayikambe every year ndikukhala nkhani imodzimodzi. Zimabweretsa so kuwawa
ndi chisoni chambiri mitima ya anthu amabanja anthu amene anatayika. Ngakhale zimakhala ngati kuti anthu andale ena amaona ngati this point is an entertaining topic. It is not entertaining topic. Ndi topic yopweteka kwambiri kwa anthu amabanja. And mukhoza kuonanso kunena kuti subject matter imeneyi ya ngozi imeneyi anthu andale kapena zipani za ndale zosiyanasiyana zatengerapo mwayi kugwiritsa ntchito ngozi imeneyi kupangano makampeni awo. So munjira ina mukunena kuti zikulowa ndale zimenezi munthu aliyense akhoza kuona wakuno ku Malawi kunena kuti imfa yalowa ndale ndithu chifukwa ngakhaleno kafukufuku yasanakhazikitsidwe zipani zambiri umakapanga kampeni sizimachoka pa podium osakambapo nkhani za imfa ya Chilima ndi anzawo. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti kwa iwowo this was a ticket to promote their campaign agenda. Ndi si chipani chimodzi yayi koma zipani zambiri mdziko muno nthawi imene zimapanga campaign they used the death of these people ndi plane crash imene iyi kupanga campaign. Ndi pamenepo tikhoza kukhala pano poyera kumanama kunena kuti ayi nkhani sidalowe ndale. Idalowa ndale ngakhale so ku parliament iko mukaona mmene mafunso kapena inquiry ikuyendera mumachita kuona kunena kuti awa wakufunsa awa panopo tsopano ali ndi maganizo ofuna kunena kuti uyu akuyankhayi aziyankha zogwirizana ndiwo. Chifukwa chonena kuti kumene kuja kuli magulu atatu a anthu ochita inquiry imene iyi. Gulu loyamba ndonena kuti afuna kafukufuku amene akamatha azinena kuti ngozija anthu anachita kukonza. Gulu loyamba la anthu ndimene anthu ndikamakamba za anthu ndikukamba za amene ali mu commission of inquiry amene akufunsa mafunso aja. Ndipo pali gulu lina limene likuyembekezera kunena kuti iya ikamatha inquiry imeneyi inene kuti iya ngozi ija inachitika mwangozi. Ndipo pali gulu lina limene likungoyekhala nkuyembekezera kunena kuti apa I think kafukufuku wathu akamatha tione chilungamo chenicheni kuti chidapangitsa kwenikweni ngozi ija kuti ichitike ndi chani. So magulu amene it's a mixed bag here and it's a mixed crop of investigators. Konena kuti credibility ya outcome ya kafukufuku ameneyo ikhala yovuta kwambiri. Chabwino Ajaima ikuena kuti at some point achite meet at one convergence point of agreement. Nkhani ndale zilimo ndithu wanangwa gawo loyamba ndi imene likuchitika la kafukufukuyi koma mmene akunenera Ajaima apala Malawi ena ali ndi china chake chogwirika chimene akuchiyembekezera from this inquiry. Timve kwa ibe kuti commission of inquiry cholinga chake chenicheni. Cholinga cha kafukufukuyi kwenikweni ndi chakuti apeze zotsatira zimene zinapangitsa ngozi ya pa 10 June 2024. Zotsatira zimene tili ndi chikhulupiriro kuti zikhala zomaliza zimene zithetse nkhani imene yakhala mkamwamkamwa pakati pa anthu. Cholinga chenicheni cha kafukufuku amene amene ndaneneramo ndithokoze kuti ankandawire anandikumbutsa ndinayo inquiry imodzi ya kuame kuti tinali kale ndi makafukufuku atatu. Tikaona makafukufuku atatu amene anayendera makamaka ya FBU because eni aka akatswiri za ndege imaonetsa ngati kuti anthu amayenera kuti imalize anthu ayikhulupirire koma chifukwa cha zifukwa zina monga anenera Ajaima kuti zinalowaso ndale zinthuzi njifake mwina mpaka pano nkhani ili nkamwamkamwa. So pofuna kuti zinthuzi zifike kumapeto pasi tingakhale ndi nkhani yomweyo zaka ndi zaka kuti ithe ndi pabwera ameneyo kafukufuku amene afuna aone kuti kodi mwina tikatengera malipoti atatu amene anapangidwa mukafukufuku atatu ambuyomo anali wolondola zikugwirizana mwinanso tikatero mpamene Amalawi nonso pano titseke komano titsindike pano kuti pali mavuto angapo amene ndikuyenera kuyang'ana kapena kwina malangizo amene ngapatse Amalawi tonse kuti tisamapite mu kafukufuku ameneyo kaya ndife mamba amodzi amene tupangana kafukufuku kapenanso ndife amodzi amene tikumvetsera kafukufuku yalipo
lena komiti ya ku parliament inufuna mundiyankhe funso limene ali ndi kuthekera kuchita kafukufuku wa ngozi ya ndege kapena tikunamizanapo. Ndithokoze kwambiri pafunso limero. Amalawi tonse tiyenera kudziwa mmene ndatinira kale kuti sitimangonyamuka kupanga kafukufuku. Chonde zinthu izi zidalembedwa kale pa international level. Ndibwerezenso pano kuti kafukufuku amayenera kuchitika mmene anzathu ayikawo pa international level atagwirizana zilipo kale. Ndondomeko yake anthu amene ayenera kuchita inquire zilipo kale under Annex 13 ya International Civil Aviation Organization, ICAO in short. Ndanena kale zinthu atiyenera kuwerenga zinthuzi, tiyenera kuzimvetsa bwinobwino. Number 1. 2, titengere mmene anenera Jaima kuti zinthu zizalowa ndale. Anzathu a parliament zimene achita tithokoze kwambiri chifukwa ku parliament limene tiyenera kulionetsetsa kwambiri. Chifukwa chani ndege yomweyo tipezeka kuti yanyamula mutembo, ndege yomweyo kuti ikanyamulenso vice president. Mavuto ake ali pamenepopo. Tisamapyole kuti tipite uku ndi uku. Koma tione kuti ifeyo management yathu ya dziko ndi administration yathu ya dziko kakuyambira ma 1994 kuti takhala kusokoneza kwambiri ifeyo ma politicians takhala kusokoneza kwambiri. Ndiye tisinthe pakhale mindset change. Ndiye mindset change yo Amalawi athe kuona bwinobwino kuti ngozi ngati iyi isachitikeso kutsogolo kuno tipange motani ati funding apa tikudziwa dziko lathu ndalama ilibe. Koma let us prioritize pena ndi pena kuti air transport even kutsogolo kunoko tizifotokoza sonkhani ya water transport tindilala iyi ya 1952 tidakhaso ndi commission of inquiry mwina 10 commission of inquiry. Koma chinthu chiti kuchinkata machiona kuti chinthu chakale kwambiri sitikuwesaponso chinthu chanyuwani ndi zina zotero. Chonde Amalawi nthawi yakwana tiyeni tiphunzirepo pa ngozi yachitikayi. Inde tinaluza vice president wathu, tinaluza former first lady wathu ndi ena otero. Izo zachitika koma pamene tikunka chitsogolo tipange motani tonse ngati Amalawi. Asiki chinthu chimenechi ndi chimene chofunikira kwambiri. Ineyo maganizo anga ndamenewo pakalipana. Ajaima tente angane anthu amene akuyitanidwa kupita ku inquiry kumeneko taonako ndithu akuluakulu ena a boma la DPP akayankhako mafunso kumeneko. Taonako akuluakulu a ame apano akayankhako komanso akuluakulu a ame akale. Koma ndikufuna tiyang'ane kaye chifukwa chimene anasankhira kuti akuluakulu a boma la DPP apite ku inquiry imene ena akumafunsa mafunso nena kuti koma mesa ngozi inachitika mbuyomo choyitanitsa anthu a boma apano chani. Poyamba sanankhe funso limene yang'ane pang'ono composition ya ma commissions of inquiries oyambirirawo. Oyambirira tikhoza kunena kuti anali osiyanasiyana ochokera magawo osiyanasiyana ngakhale kuti zotsatira zake zinalibe zokanidwa. Mukayang'ana commission ya ku Germany inakhudza kwambiri akatswiri okonza ndege ene ake okonza ndege imeneyo koma amapanga kafukufuku ameneyoyo paokha ngati commission yawo imeneyo. Ndiye tikayang'ana pa ina imene janayikhazikitsano president Chakwera imene just inaoneka kuti inakhudzabe magawo angapo anthu osiyanasiyana zomwe zinali zabwino ndithu kwambiri ngakhale kuti zotsatira zake sizinavomerezeke. Tikayang'ana yaku ame iyonso inangokhazikika ku ame akuluakulu akumeneko ndi mmene amazidziwira nkhani za ndege. Iyi commission imene tili nayo pakali panopo tikhoza kunena kuti ndi commission of inquiry ya ndale. Chifukwa chakuti anthu amene akufunsa mafunso mmene mujamu ndi andale okhaokha. Kusonyeza kunena kuti this is specifically commission of inquiry imene yakhazikika pa zinthu za ndale. Mukayang'ana mkati mwa anthu amene akufunsa mafunso onse ndi andale.
ose ndaphungwa nyumba za malamulo ya malamulo mulibemo mmene muja technocrat amene akudziwa china chilichonse chokhudzana ndi ndege mwina ngati alimo background yake profile yake biography yake atibisira so nchifukwa chake koyambirira kuja ndinanena kunena kuti credibility ya outcome ya commission of inquiry iyi ikhala yovuta kwambiri ndiye tikamayang'ana nkhani ngati mwina pa zimene munafunsa kunena kuti kodi akuafunsako anthu a DPP ndi akuafunsako anthu ena awa chifukwa chani nanga si commission of inquiry akufuna mboni ndiye mboni simungasankhe kunena kuti ayi tingotenga kutchali chokhaokha ayi fuso ndi mafunsa kunena kuti ngozi inachitika nthawi ina awakulibe mwachitsanzo taona kwa kulena chipani cha DPP anapita kuchita apiye kumene kuja kunalibe kunthawi imeneyo. Why not ask anthu amene analipo nthawi imeneyo ngati mlembo wamkulu wa boma anatenga mlembo wamkulu wa boma wa pano nthawi ya DPP malamu otenga mlembo wamkulu wa boma wa nthawi ya Malawi Congress ndefu solanga why is that making sense to you? It makes a lot of sense to me chifukwa kuti afuna pakale comparative analysis ya umboni kuti amvetsetse mmene zinthu zimayendera technically maofesimu kuti kodi zimayenda motani chifukwa akangosankha kufunsa munthu amene analipo nthawi imeneyi chayokha kwa pafupi kuti commission of inquiry inamizidwe ipatsidwe umboni onama umene sungakhale mu disputed koma akwenaso kuti afunse amene alipo panopo choninga yonena kuti amvetsetse ndikukhala nako kukhutitsidwa kuti kodi ene afotokozera protocol iyi ndi mmene zimayendera ati chifukwa ndikhoza kusankha ine kunama ndikudziwa kuti palibenso wina amene abwera adzachita dispute zimene ndalankhula inezo so umboni uko wantundu umenewo sumakhala wa mphamvu yaye ndiye ndikukhulupirira kuti mbali imene akhoza ndithu kumafunsa akhoza kufunsa ame general wakale afunsa ame general wapano amene alipo choninga chona kuti at least achite gather evidence yokwanira comparative achite compare ma statements amene wawa tisadabwe at some point tikaona kuti office imodzi yakale ndi yatsopano zonena zawo zikutsutsana zimene zozo zikhoza kuchitika chifukwa cha perception inayinena koyambirira ija kunena kuti anthu alipo ena amene akuyembekezera kuti izizi zikamatha anene kuti ngozi inachitika mwangozi ena iya ngozi inachitika mwachiwembu ndipo ena aikhalenso akukhazikika kunena kuti ayi choonadi chake chenicheni mwina chimenechi chachitika achayiwale kunena kuti anthu amene amatumikiranso m'maofesi akuluakulu aboma nawonso amakhala ndi political leaning zimene zizitisa mayiwale. Chabwino tipitike kwa nkhani athu mwachangu tiyambe ndi m'bale wathu Gresham Gama kumulanje mawu abwino Gresham. Mabwino Gresham wadzuka bwanji? Tadzuka kainu. Tadzuka nkhani tu ndi imeneyo lankhani nda Malawi TV maganizo awo pa gawo loyamba la kafukufuku wa ngozi ya ndege amene akuchitika ku parliament uko. Chabwino pano ndi Malawi modzi amene ndithu atiuze zina kumene ali mwina choyambirira tatuuza zina komanso kumene makhala. Ine ndine Mazunzo PJC kuno kumulanje. Chabwino nkhani ni program ndi imeneyi mwina magawo loyamba ya imene tatuuzeni kuti maganizo ndi otani kuti ndinokhutitsidwa ndi mmene zikuyendera. Okay, chabwino gawo loyamba la inquiry imeneyi ndikuona kuti mbali ina zikuyenda bwino chifukwa chona kuti anthu amene akuitanidwa kuti akaperekere umboni akumapita bwinobwino kufunsidwa mafunso oyera okuti aliyense Amalawi kuno tikumvetsera china chilichonse ndiye ndinganene kuti zili bwino chifukwa chokuti zofufuzazo kafukufukuyo akuchitika poyera aliyense akumaona ndiyankhe kuti choncho. Mwina mungakhale ndi maganizo kuti kuna kupereka inquiry kuti mudziwe kuti kunati akusiyeni mwina mungakhale inetu chimene tikukwambiri ngati feyo Amalawi chimene tikuyembekezera ndi chilungamo kuti chilungamo chiyende ngati madzi chifukwa chona kuti kafukufuku ameneyi ndi ovuta kwambiri. Amalawi afuna ziwe chilungamo kuti zinakhala bwanji kuti ngozi imene ichachitike ndikuluza wachiwiri wa dziko lino ndi anthu 8 ndi zimene Amalawi akudikira. Ngene maganizo anga kwambiri ndonena kuti onsefe amene tikumvetsera tikhale chete
tipereke mpata kwa anthu amene akufufuzaja kuti iwowo atiuze chenicheni kuti ife tizidziwa kuti kodi zinakhala bwanji ningankhe choncho. Mwinanso kuonjezerapo ninene kuti ife kunoko Amalawi kudziwa momwe zikukhalira kumene koko, ndiyamikire kuti boma lachita chanzeru kuti kafukufuku ameneyi akhale poyera, anthu aja akufunsidwa poyera, palibenso mwina chimene chikubisika chifukwa aliyense akumapita yekha amene afuna kupereka umboni kuti ziko lidziwe chenicheni. Ningopemphaso kunena kuti anthu adikire kafukufukuyo, anthu asachuluke zoyankhula chifukwa zoyankhula zikuchuluka, tidikire kafukufuku ndi amene angatisegule maso. Zikoma kwambiri. Yeah, tatokoza kwambiri Gresham. Tipite kwa Innocent Chunga kunkhota Innocent mawabwino vesti tumiyoso blanca zikomo nkhani tu ndi imene Innocent ya zikomo kwambiri ndili pa nkhota boma kupeza ndi nzika imodzi yomwe ufuna ijepo ndi manga pa nkhani mwetu ukambira mtiko lero munapoyamba ndikudziwani. Ine ndine Henry Luka. Nkhani mwaimva ndi manga yanu ndi otani ndi mmene yayambira inquiry ku nyumba ya malamulo mungeyo motani kwenikweni. Na manga yanga ndiya kuti inquiry ili bwino kwambiri kuti ilipoyera komanso ndikuphunziramo zinthu zambiri kazi pamene dziko lathu lili lofokera mbali ya katundu ogwiritsa ntchito asilikali chifukwa kuno kwathu ku Malawi timadziwa kwambiri kupepesa, sitidziwa kupewa. Ndiye apatadziwa kuti zinthu zina zofunika tisamadalire kupepesa koma kupewa. Akuluakulu amene akutsatirawo nakhulupirira akwanitsa kupewa mavuto ngati amene ali kwa akuluakulu athu asilikali. Muna mpapatsidwa mwayi kuti muna leke funso muna akuluakulu ku nyumba ya malamulo amene akuyendetsa inquiry imeneyo akufunsire ndi kadindo ena mungakhale ndi funso lero tani kwenikweni. Kumbali ya funso kwenikweni panopo chifukwa kuti ntchito idakali nkati sindingati tikhale nawo koma pempho chabe ndingapempha kuti amene akupanga kafukufuku ameneyo asaonetsere kwambiri gawo la ndale chifukwa ngati angachulutse kwambiri kuonetsa mbali ya ndale zidzapanganso kuti zotsatira zawo zisadzakhale zodalirika, ndiye zidzapanga kuti kafukufuku zipitirirabe. Zikazitha zokhala ngati kuti panopo chimene chikusakidwa ndi amene adatenga abale athu ochulukawo osati chifukwa chenicheni kuti kodi chidachititsa chenicheni chifukwa ndi chiti, koma kukhala ngati kusaka munthu amene anatenga abale athu ochulukawo ndi wagwira ntchito imene adakuzidwa kuti akufufuza kuti ngozi idachitika chifukwa cha chani. Ndiona ngati tikapanga choncho. Zikomo kwambiri. Mina ndikubwezeretsa kumeneko. Kathokoza Innocent titsirize ndi Netha mawabwino kurumpi uku. Mawabwinonso kumeneko. Chabwino nkhani tu ndi imeneyi gawo loyamba la kafukufuku wa ngozi ya ndege lachitika Malawi kuti bwanji kumeneko. Chabwino. Poyamba tikudziweni zina. Ine ni Majanje Chibankhuni nzika kunkuno kulunzi. Chabwino nkhani limeneyi kodi inuyo mukuganiza kuti gawo loyamba la inquiry yayenda bwino pakadali pano? Of course niko kuti yayenda bwino chifukwa kuti tonse Amalawi tikumamva kumabe pali nkhawa pang'ono chifukwa khala ngati gawo lalikulu zalowa kundale ndiye zikati zimatipasa mantha chifukwa maboma akasakidwa ndi kuti ngalenso zasinda nthawi imeneyo komanso ndi kuti kafukufuku watiraso pati watirapo mwemwe ndithu. Nanga pangapezeka funso limene mukufuna inquiry yanke? Funso ndili nalo ndinene kuti funso langa ndiloti nkhani zambiri zimene zimachitika pa Malawi pano ngati zozera kundale milandu ukhale waukulu mlandu umene nthawi zina umathira malere zikangotengera kundale pakapezeka boma lina limene kulamulalo limaitenga bwino nkhani ikangoti boma likula likuchoka mboma mudati nkhani ya pasipati yathaso pomwepo. For example tinene nkhani yomwe iyi tikuifufu akupanga pano payo afufuza pano payo chimene chilungamo nkhani kuti inayamba bwino itazatha pabwera boma limene labwerapo pano pa nkhani yayamba motentha komanso Amalawi aliyense akusangala tonse tikumamva komanso tikuona chionaka. Ndipo mpempho wanga ndiloti mwina nkhani atayizeretse kundale kwambiri chifukwa tinalezwa miyoyo ya wanthu nkhani ibwere poyera komanso chilungamo chioneke
ndithu Natukuza chibankholi. zikomo Mene mundimene tachezera kuno kurumpi. ayi zikomo kwambiri Netha Wanangwa. Tibwere kwa iwe kodi amalawa agwire chani pa kafukufuku gawo loyamba kafukufuku amene chikuoneka kwambiri njani? No, poyamba dayamikire komiti imeneyi kuti aganiza zoyika poyera kafukufuku ameneyi kuti aliyense azitsatira. Ukhoza kuona kuti amalawa amene alankhulapo pa radio pano akuonetsa ndithu kuti akutsatira amene zinthu zikuyendera. Gawo loyambali kwambiri imene linayamba pa 18 May ndi kukaona malo osiyanasiyana amene kuyambira kukamuzu International Airport komano kubwera anonso pano kuyamba kuyitanisa mboni imene yayamba pa 15 June. Tinaona kuti ambiri amene anabwerapo ndi akuluakulu a boma komanso mwinaso akuluakulu aku ame ndi ena anthu amene awo kwambiri mafunso awo anakhudza kwambiri kuti kodi ulendo umene ukamakonzedwa wa president kapena wachiwiri kwa mtsogoleri umayamba bwanji ndipo umakhala motani. Komanso anzathu ame achitire umboni kuti kodi ndege imene inanyamula anthu amene anatisiya inali yotani, inali zipangizo zotani, imayenda bwanji. So mosemo tinaziona ndi bwino kuti amalawa ayamvetsera okha chimene chimachitika kwenikweni. Panali nkhani mbuyo mutisayiwale zokambakamba black box maka chimene chinatchuka kwambiri komano apa patamva ndithu mwatchutchutchu kuti zina ndi zina zimene anthu mwina amaganizira simene zinalili ndi poti zili poyera ndi nkhani yabwino. Tingobwerezanso kuti monga amene anenera amalawa ena kafukufuku ngati uyu akanakhala omaliza kuti mwina tithane nazo. Kulikonse kumene angalowereko anthu mwina akhale okonzeka. Sichingakhale choona kuti anthu azipita mukafukufuku ali ndi mayankho nomaganiza kuti kafukufuku yakwaniritse mayankho awo. Koma tiyeni mayankho achokere makafukufuku malingana ndi umboni umene uperekedwe. Ife ngati amalawi tingokhala okonzeka kuti izi zikhoza kupita mbali yonse andi nkhani tithane nayo basi. Tabwino Moses Nkandawire aku Nyika Institute gawo loyamba ndi limeneli latha mwaona bwanji apita mgawo lachiwiri ayende motani? Ndithokoze kwambiri kuti gawo loyamba lachitika latha koma ndikuonenapo tiwiri titatu. Wani ndithokoze kwambiri kuti nkhani iyi khangati yabwera pa mbandambanda kuti amalawi onse atha kudziwa pakali pano ngakhalebe mbuyo mmene tanenera kuti ma commission okapena kafukufuku achitikapo kumutatu koma amalawi ambiri anatha kudziwa kuti process yake inali yotani kuti anthu amakamba sotani. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha chimenecho. Chachiwiri mmene ndaonera gawo loyambiri lali ndimaona kuti panachulukitsa kwambiri ma personal attacks. But more or less like fortifying kind of. Makamaka pakati panzathu ma investigators ma MPs yo. Pamatulukitsaso my emotions. Zinthu zimenezi ndikanapempha kuti anzathu ma investigators yo akanachepesa chifukwa andi china chake amakhala very judgmental ena. Ndiye being judgmental, being emotional, and being like more or less like fortifying. This is mafunika choncho chifukwa kafukufuku sanathe tisakhale ma emotion, and that's why zimapezeka kuti tikuchita deviate from the main objective ya kafukufuku. Bugire malamulo a ikawo amene ndanena kale kuti akuti bwanji objective yake ikuti bwanji zofunikira kwambiri. Ndi pamene tikukana mapita second phase tionetsetse chifukwa apa tikambirana ndi ma families amene ali directly involved. Chifukwa iwo kuuza ma loved ones awo amuna awo mwina alongo awo ndi ena otero. Ndiye apa pafunika kuti ndithu tikhale wodeka tikhale kamu ndithu bwinobwino anene mbali yawo mmene ma friends awo ma relatives awo mamuna awo azilongo awo mmene anakonzekera akupita ulendo osadziwa kuti ulendo umenewo sakafika. Ndiye tikhale ndithu anthu odeka anthu omvetsetsa
bwinobwino tikhale very professional ndi pempho chabe kwa azinzanga onse amene ali andale koma ndi azinzanga ndagwira nawo ntchito titikhaliraso limodzi kusogolo kunoko kuti chonde tesese kuti process imene tayiyambayi mwa Malawi ithe bwinobwino tizapereke ripoti bwinobwino. I think it is zinthu zofunikira kwambiri. Ineyo maganizo anga ndi amenewo. Moses Mkandawire mkulu wa bungwe la Nyika Institute athokoza kwambiri fachokhala FM programu ya lero ya Kulinji. Achaima mwachidule kwambiri nkhani ipite bwanji pamene ikulowa mgawo la chiwiri. Loyamba mwapereka kale maganizano mukuona kuti zalowa ndale, la chiwiri liyende motani. Ndinene apa kuti ambiri amene amaonetsa kusapukitsidwa maripoti onse oyambirira magulu aja awanthu ndi amene awapanga kafufu pamene ndipo mmene anenera Mkandawire ena mufusa mafusa amene akamafusa amachita kudziwikiratu kuti ali mbali yakuti mbali mwina yofuna kupereka anzawo kapena mbali yofuna kudziteteza kapena mbali yofuna kupeza chilungamo. Ine ndinene apa kunena kuti commission imene popeza kuchitika poyera ikamatha Amalawi sotika kuti tadziwa zimene zayankhidwa kumeneko. Ndiye ena amene amayankhula kwambiri akaona kuti atsutsidwa ndi zotsatira za commission imene za ngozi imene avomereze asawope kunena kuti mwina akatsutsidwa ena azamba kuimbidwa mlandu kutsogolo chifukwa zosalephera ato zimenezi anthu ena ikamatha commission inquiry imene azamba kunena kuti ife mnatozala madala tikupitirani ku court koma chimene tikufuna ise ngati dziko ngati Amalawi tikufuna kuti tidziwe chilungamo chenicheni chimene chinapangitsa ngozi ija komanso nkhani imeneyi ikhale commission of inquiry yomaliza chifukwa nkhani imeneyi singangomapitirira ngati mene makhalira mvula yayo mvula imatha nthawi inaje koma imakhalanso mvula ina ya mvumbi. Ndiye nkhani ndikupira kuti ndi bwino nthawi yakwana tipeze cut off point ya nkhani imeneyi imveso kunena kuti apa ndi pamene zathera nkhani izi chilungamo chake ndi ichi. Chikapezeka chilungamo chimene chocho Amalawi adzachilandire ngati pali action ena adzachitike molingana ndi zotsatira za commission. Dr. George Chaima athokoza kwambiri fachokhala FM programu yathu ya lero ya Kulinji. Wanangwa mufuna kutsiriza. Athokoza kwambiri. Timalize moteromo ndayamikire Mkandawire ndayamikire Achaima pazonse komanso Amalawi onse amene anatenga nawo gawo. Zikuoneka kuti tikuzitsatira malangizo ndi amene akuperekedwawo kuti kumalawi kuno nthawi zina mwina timapanga zinthu mosalikonda dzikoli ndi pakati pa itangochitika ngozi panali anthu amalankhula zinthu zambirimbiri zimene mwina zina sizolondola. Tapemphe amenewo kuti nthawi ndi imeneyi ali ndi mwayi wonse wokapereka umboni umene akhala kuuza Amalawi kuti ali nawo ndi cholinga choti anthu akhutiritsidwe kuti zimene zituluke ku parliament kuzikhale zomaliza. Aliyense amene anakhudzidwa Malawi ife munali atsogoleri a dziko umenemu pulasinso akubanja nkhani imatha. Tiye ndikonzekere kuti nkhani iyi ikhozopita kumapeto komanso mayankho achokera malingana ndi maumboni osakhala kuti zimene ife tikulingalira tikuganiza. Tathokoza kwambiri wanangu fachokhala FM programu ya Kulinji. Tithokoza Amalawi nonse potsatira programu iyi pa Facebook komanso kumvera pa radio ina ndi Elvis Wahowa. Pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi Kulinji no Kulinji kumapenya kumapetsera kuti Kulinji lakaya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirukuko chiyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati Kulinji mwera nanga kwanuko Kulinji kodi kuboma kusteri house Kulinji nanga otuta mwadzuka paji nanga atenziredio kukulijani Kulinji tikudalira ino